Oke, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam untuk teman-teman podcast yang baru pada malam hari ini. Saya buat dengan tema yang sudah saya susun, yaitu tentang pengalaman ketika kita mulai cinta, kita mulai, apa ya namanya, kita mulai sistem bahwasanya apa sih itu cinta, bagaimana sih pengalaman-pengalaman cinta. Nah, jadi saya di sini akan menelpon salah satu narasumber yang dari tadi kasiang kita ini da beking ni aplikasi rekam apa samua, nyanda jadi-jadi. Jadi torang telfon dulu pa dia, eh, sabar. Torang tes telfon. Dia ini kwa ta pe tamang SMA. Telfon dulu. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di sini so ada ta pe tamang, depe nama, perkenalkan, Bung. Oh, oke. Perkenalkan, ta pe nama Anjay. Ya, orang nganggur. Nganggur, kang, sekarang, kang. Saya, Ya, alhamdulillah, baik. Dari tadi anak da beking-beking ini aplikasi baru jadi ini ya. Jadi, aduh, memang kok. Nah. Baru jam berapa tadi? Jam 2. Kita bakabar pa ngana tadi, iyo, jam 2 mo podcast. Baru dia jadi nanti, sekarang so jam 3 lewat 10. Aduh. Barat memang, barat, barat, barat. Nah, Jay. Jadi gini, Jay. Ngana kan sekarang so, ya, ngana lah pernah ada di dunia yang namanya ketika ngana mencintai seseorang. Iya, betul. Kayak misalnya, nyanda mungkin kan, ente pe mantan kan nyanda mungkin kalu cuma satu, to. Betul. Sampe ta pe tamang sto ngana da gaps. Jangan cuma nama, sudara. Ta pe tamang sekolah, kan, ya? Iyo, ta pe tamang sekolah. Terus, terus, terus. Tunggu, Jay. Kita ambil rokok dulu. Kita rokok lagi di sini nih. Aduh, sorry, no. Jauh, tamang. Ini kan lagi pandemi-pandemi, to. Jadi kan orang nimbole, apa depe nama? Torang harus social distancing lah, to. Jadi torang nimbole baku dapa. Jadi untuk pendengar-pendengar podcast yang badengar ni podcast, tetap di rumah aja, deng iko aturan pemerintah, bangsat. Siap. Boleh bakumpul malam, ya? Siang boleh. Siang boleh. Siang boleh, malam jangan. Oke, oke. Jadi kembali ke topik ini, Jay. Yes, yes. Bahwasanya ngana ini kan pernah ada di proses yang depe nama, yang sebenarnya kok kata-kata sekarang yang dorang bilang kan bucin begitu lah. Bucin. Padahal kan sebenarnya ketika kata bucin itu ada, maka kata setia mulai menghilang begitu. Jadi konotasi bahasa bucin, apa ya depe nama? Konotasi bahasa bucin itu kayak jadi kasar begitu di kalangan torang-torang lah yang ada di Sulawesi Utara. Toh, torang kan anak Sulawesi Utara, jadi ya, ngana tau lah perkembangan cewek-cewek di Bitung, di Manado itu seperti apa. Jadi gini, Jay, coba ngana ceritakan lah sedikit ngana pe kisah gitu kan. Walaupun ini kisah ngana so pernah cerita pa kita, tapi setidaknya ngana berbagi lah pa ta pe penonton baru ini di podcast tuh, begitu? Audio, oke, audio. Audience-audience kan penasaran begitu dong itu. Iyo, bukan penasaran sih. Torang, kita kok yang karlota no. Pengen dorang ya. Oh, Sibil gimana ya? Ya, tapi saya sama dengan awal kita pernah cerita pa ngana, no. Apa nga cerita pa kita? Nyanda mungkin kan ngana yang cerita. Ya, kalau tapi kisah dulu. Ya, kita sampai, maksudnya sampai lupa diri, no, gitu. Sampai sayang diri sendiri lah. Sampai tong pe sayang so kasih pa dia. Macam gimana ya, macam torang biasa tidur cepat, kan tong so biasa tidur lat. Iya. Itu kan sama dengan nya sayang diri sendiri tuh. Oh, betul, betul, betul itu, betul, betul, betul. So, nya jaga tong kesehatan, ya, cuman gara-gara siapa, cuman ya, gara-gara dia, no. Iya. Itu dengan dulu tuh. Nah, yang dulu yang mana nih, Jack? Soalnya banyak yang ada cerita pa kita. Oke, oke. Lanjut, lanjut, Jack. Yang gimana yang mau bilang, semenjak lagi, semenjak pas deng dia lagi, rasa mau memiliki seseorang itu cuman, ya, bukan 50-50, di bawah persen lah. Bahkan sampe nyanda ada, apa ya, niat mo bacewe ulang kang, ya? Iyo, sampe nyanda niat. Masih. Ini yang mana ini? Jujur. Ini yang kita pe tamang SMA atau yang mana ini? Ya, punya pe tamang gitu. Oke, oke, oke. Itu no. Kalau mau jujur, pernah no dekat cewek kan? Pernah. Pokoknya saking dekat cewek dia tuh, satu cewek itu pernah bikin apa yang ni cewek pertama. Baku dapa deng kita, bikin pa kita. Kita jadi rasa aneh begitu dong. Oh, ini cocok no. Walaupun tu so coba mo jalani, so coba mo beradaptasi dengan depe kehidupan, bisa no. Iya, kang. Susah. Susah, kang. Betul, susah, betul, betul. Kan bangsa tuh. Tunggu, Jay. Tapi kan tadi kan nga kan sempat bilang bahwasanya, ketika ngana masih dengan dia itu kan, ngana sempat lupa diri lah. Apa namanya, sempat, ya seperti itu yang nga cerita tadi. Tapi begini, ini yang kita mau tanya. Ketika so nyanda, apakah ngana ada perubahan kah kembali seperti dulu atau ngana tetap sama dang begitu? Susah dang mo ilang depe. Kan sejatinya kan torang kan penyakit insomnia ini kan susah le to mo se ilang. Atau bagaimana, Jay? Menurut ngana? Sedikit taubah kah atau nyanda? Depe, maksudnya ngana rajin-rajin tidor atau ngana apa? Depe nama? Ngana so rajin tidor kah atau bagaimana? Kalau masalah perubahan, rasanya anu, normal, lebih ambruk, lebih nya teratur. Lebih nya teratur, kang. Karena, ya, sampai waktu malam, kan kalau for kita Sibil, kalau malam itu paling, waktu malam itu paling sedap for kita, betul. Nyaman dang kita di waktu malam itu. Nah. Daripada siang atau pagi. Itu. Karena kalau malam Itu yang kiapa tenang. Telor badiri atau bagaimana kah ini? Tapi kalau malam menghayal itu sedap sekali itu. Oh, banyak deng bahalu, kang. Atau Iya. Oh. Mo balia ka belakang itu dang cerah. Kalau waktu malam. Ah, ini ja yang kita tanya, kiapa torang itu, apa, ngana itu nyaman, apa, nyaman ketika ngana baku komunikasi dengan dia ketika malam hari, bukan pagi atau siang? Nah, gitu. Karena pagi kita tidur, Pex. Pengangguran, kang. Oh, ngerti, ngerti. Kita jadi rajin kerja cuman gara-gara dia. Pas senja, saya lihat. Kalau begitu gitu. Tunggu, Jai, Jai, tunggu, Jai. Itu ayam dong potong dulu, rupa ribut dia. Oh, lanjut, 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 lanjut. Ya, mana ya? Ini hidup itu semenjak dia ada sedikit teratur. Bagaimana, bagaimana, bagaimana hidup? Maksudnya, orang tua kan kenal tuh dia. Nah. Oh, so baku kanal keluarga deng ini dang. Cuman tapi orang tua sih yang kenal dia. Oh. Kalau orang tua sedikit lah kalau begitu. Nggak terlalu bilang. Intinya, ngana dang yang paling, apa, keluarga yang paling kanal pa ini si doi ini dang. Iya, si doi. Si doi kan sering main ke rumah waktu itu. Kalau sering main. Oh. Nah, bukan mo bakar lota ini, Jai. Bukan mo cari tahu, mar so kita cari tahu sekali. Putus gara-gara kiapa? So, gitu dang. Kalau menurut kita sih masalah sepele, anjing. Masalah apa? Kalau menurut kita kan, bukan itu masalah sepele. Cuman ya begitu, kalau gitu perempuan, orang pe rasa bagaimana? Baru itu buat salah sadiki, biar salah 2 tahun lalu, mana orang gas, jadi ya mungkin ulang. Kiapa? Oh, cuma masalah. Kiapa perempuan itu dorang paling rese sekali cuma masalah-masalah kecil, ya? Apakah mungkin dorang, apakah dia pernah trauma kah dengan pengalaman atau bagaimana? Sampai dia Kalau kita lihat sih, perempuan ini sensitif sekali loh. Terus sensitif sekali loh. Sensitif sekali, kang. Ya, iya, sensitif memang. Buat salah. Sedangkan ini yang masalah lalu itu, kalau menurut kita cuman sepang, cuma kecil, kan. Karena pun, tapi tamang cewek ini kan ada masalah itu udah di Eh, tunggu, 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 tunggu. Tamang cewek. Maksudnya ngana pe tamang cewek atau ngana pe 02? Nah, itu loh, yang dianggap berdua ini 02 katanya. Oh. Sedangkan torang dari liburan, pasangan begitu. Jadi ngana dapa tudu, kang? Jadi ngana dapa tudu? Iya. Tapi tamang cewek ini dia juga cowok, tapi ini. Tapi tamang satu, no. Kong, kong. Kong, tapi tamang cewek kan ini, karena so friend deng kita memang best friend dang, so baku biasa torang. Kage ini baku biasa. Jadi kalau cuma kalau masalah bafoto, baku dekat, baku sei, baku gandeng, ataupun baku dukung. Ah, so baku dukung. Iya, baku dukung, guys. Oh, siap, siap, siap. Atau kan ada libur ke pantai tuh itu. Oh. Nyantai dang. Yang posisinya kok itu dorang lagi, itu deng doi lagi ada problem tuh. Ada break sedikit dang chat. Kong tiba-tiba dia kan yang postingan itu di sosmed. Padahal ngana pe tujuan di situ ngana cuma mo menghibur ngana pe diri dang. Iya, no. Itu dang. Nah, baru setelah itu pas so renggang putus dang, so putus, dari ngoni dua itu, apa ya dia pe nama, nda ada tujuan lah atau ya memperbaiki hubungan lah. Kalau bilang kita, kalau bilang kita dulu sama orang borok-borok dang. Nah. Iya, betul. Kita so coba mo pertahankan. Kong? Kita so jelaskan semua. Kita panggil tapi tamang cewek itu supaya mo jelaskan kayak begini. Mar tau jo cewek itu. Iya. Mo bilang orang itu. Ya, ya. Kiapa ya cewek itu susah mo apa ya? Susah torang mo jelaskan, padahal kan torang bukan membela diri begitu. bukan. Kan torang kan cuma mo meluruskan masalah dang, supaya katu kita bawa-bawa. Kiapa ya cewek sentuh bagitu? Menurut ngana dang? Bagaimana menjelaskan tentang cewek ini? Torang mo menjelaskan tentang cewek ini kok dong mana? Banyak dong pikiran ini. Nyanda di satu gitu deh. Betul, betul, betul. Jadi ada, jadi ada, lanjut, lanjut, lanjut. Sama yang kita pernah lia apa bilang? Video orang, video lucu-lucu itu. Game, kita pernah main game itu. Game apa sih depe nama, so lupa. Jadi tu cowok itu tanya pada tu cewek, "Mo ka mana?" Kong tu cewek jawab, "Terserah." Oh. Oke, udah. Itu bawa ke sini ni mau. Tanya ulang mo ka mana? Jawab, "Terserah." Pigi mo di bioskop, ni mau. Pigi makan, ni mau. Ada te, ada te yang bagini, cuy. Rupa tadi ngana bilang tu, mo bauni bioskop dang. Ka bioskop ini. Kong ngana tanya, "Kong ngana bauni film apa?" "Terserah." Serta bauni film torang pe genre. Ya, kiapa kong bauni film bagini? Pasti bauni film tadi. Ngana tadi anjing, ngana nyanda bilang, bangsat, itu film. Aduh, aduh. Dasar no. Maksudnya, jadi torang, cuma katu mo bagimana pun juga kan, torang le, ya, depe nama, selalu kan cewek jaga bilang tu ketika cewek, apa, pasal 1, cewek nya pernah salah. Pasal 2, ketika cewek salah, kembali ke pasal 1. Pasal 1, betul. Deng ada pasal 3. Cewek boleh bajalang deng depe cowok laeng. Ya. Tunggu ya, untuk ta pe tamang-tamang pendengar, kita deng ta pe tamang ini bukan mo merendahkan perempuan dang, tapi kan ini berdasarkan pengalaman antara torang dua. Sapa tau kata tu torang pe penonton yang, apa, pendengar yang mendengar podcast ada pengalaman-pengalaman baru, kan torang kan boleh mo sama tu. Jadi, ya, ngoni dengar saja torang pe pengalaman gitu. Sapa tau ada yang sama pengalaman deng tong dua. Eh, bukan tong dua, dia jo, jangan kita. Begitu, begitu. Ada pengalaman yang begitu bagus, dapat cewek yang baku mengerti gitu. Iya. Sesuai untuk tipe tuh. Tapi menurut ngana, kalo cewek pengertian mar pambahugel, itu lebih bagus mana? Cewek pengertian pambahugel atau overprotective mar nyanda bahugel lah bagitu? Menurut ngana? Macam apa ini, cewek? Nah, maksudnya kan ini kan hanya tanya to. Sapa tau kan ngana lebih suka yang pengertian mar pambahugel atau sebaliknya. Ini bukan pertanyaan seta colo, nyanda. Iya, betul. Dua orang tuh, kalau mau pilih salah satu di posisi yang orang ni mau, cewek. Mau pilih salah satu, mau gila. Ini, Jay, pengalaman-pengalaman apa le yang nga pernah dapa? Maksudnya, ya, dengan nga pe mantan-mantan sebelumnya yang nga nya pernah lupa. Gitu. Pengalaman yang nga nya pernah lupa dengan nga pe mantan. Kalau pengalaman sih, cuma bilang pa penonton, jangan kita pernah berkata kasar pa cewek atau mo kasi taru tangan pa cewek. Bukan itu. Nyanda, Jay. Maksudnya, pengalaman yang nga nyanda pernah mo lupa dang. Maksudnya nga pe cewek pe kalakuan pa ngana, apa yang nga nya mo lupa? Gitu. Kayak misalnya, Oh, ada no. Apa? Yang sampai sekarang memang kita nya mo lupa. Bilang kok. Pengalaman itu lucu sekali. Bagini, bagini. Pengalaman. Cewek taberak calana ka atau ngana yang taberak calana? Pengalaman ini, kita kan pigi di bioskop to, basi doi. Kebetulan tapi yang doi hari itu 60 ribu. Ah, gaga ini. Kong? 60 ribu. Waktu masih sekolah ini. Kan kita nyanda motor. Kita pinjam ta pe tamang pe motor. Yang tamang kase, no. Kita isi minyak, isi 50 ribu. Kita nyanda tapikir di doi harga tiket yang kita mo beli akang film ini ya. Nyanda tapikir di minyak. Iyo, ta cuma pikir di minyak. Isi bensin, doi 50. Kita pi jemput pa dia di sekolah. Kong? Abis jemput dari sekolah, kong torang langsung ke bioskop. Ah, baru? Ke bioskop. Kong kita, ta bilang, "Ngana tunggu di sini jo, ta mo tanya harga tiket dulu." Tanya ambil, "Harga tiket berapa, Kang? Eh, Kak?" Bilang, "Tiket 35 ribu." Allah. Apa gitu? Padahal itu hari-hari Senin sampe Kamis, kan? Iya, kong film baru keluar tuh. Kong ada tahu film apa? Film apa sih? Film Dilan. Baru, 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 sob, baru, sob. Dasar ke itu beta so bingung, Bil. 35 ribu satu tiket, kong ada dua orang. Tapi doi, cuma dapa inga 10 ribu kita so isi akang bensin. Aduh, bewai. Kong? Kong sementara kita yang pangge pa dia di bioskop. Bingung ini bagimana ini, aduh. 35 ribu. Kita bale datang pa dia, kita kasi brani, kan. Ta buang ta pe malu. Kita bilang, "Harga tiket 35 ribu satu." Kong, apa dia bilang? Kong dia bilang, "Tapi doi cuma 50." Lumayan, bangsat skali. Baru-baru, Jay. Kurang enak. Kong waktu itu, bukan, Bil. Salah, salah. Kita nya pake dia pe motor. Ah, pake sa pe motor yang sebenarnya, motor pancuri. Bil, kita pi dia di sekolah. Ah, kong? Kita bawa dia ke rumah pa kita. Motor ta cuma motor tamang, kita mo pake. Kong kita deng dia, kita pangge pa dia nae mikro, pi ka apa dang, Toni. M. Tapi kita, iya, kita pikir ini mau. Ternyata dia suka. Ah, itu salah satu yang bikin kita nya buruk tuh. Oh. Dia suka, dia suka nae mikro deng kita ke sana. Anjay. Sudah no, kita bayar no, di mikro. 8 ribu bilang, ya. 8 ribu. Kong yang bisa berapa itu ya, 50 kurang 8 ribu. Lima. Bisa 42 kan? Iya. Ih. Iya. 42. 60 ngana pe doi sih, gini. Tinggal 52. Iya, bisa 52. Ini kita harus keluar doi, kita harus sadar ini. Lalu, di bioskop, kita main sama yang tadi. Nah, jadi takuran nanti pe doi. Iyo, nah, kita bilang, "Dia doi kurang. Bagaimana ini?" Kong dia bilang, "Cancel jo di bioskop, torang pi cari makang di pinggir jalan." Dia bilang, "Ih, sudah jo." Pokoknya dia pertama bioskop punya mau di mana ini? Nah, kasiang berarti kan. Iya, kong dia bilang, "Emang bagaimana ini?" Doi cuma 50 sih. Tiket 35, 70. Eh, kong dia pe wow. Keluar dari doi. Dia bilang, "Kenapa kayak gini?" Ini teman kasih, baru mo bayar doi sekolah, so, dia bilang, "Doi apa?" Oh, doi keperluan di sekolah lah. Dia bagi orang. Kita langsung angkat dong dia. Bangsat, kieu itu waktu itu. Dia terpaksa dia pake depe, tetap bauni dong. Bauni, tapi dia tetap bauni. Datang tamu ini dulu ini. Cuma di situ nih yang kita nya lupa sampai sekarang. Jadi, Sebenarnya itu cewek itu yang, apa ini pe nama? Terima pa ngana apa adanya, ngana pe susah, ngana pe senang, ya. Iya, no. Jadi terima, mau terima kita apa adanya. Kong itu cewek itu sekarang, maksudnya so ada cowok lain kah atau apa kah? Atau mungkin depe cowok sekarang lebih kaya kah dari ngana atau bagaimana? Ya, ini masih kurang tahu soal dia, no. Bukannya ngana cerita pa kita ngana da blokir? Kita so buka ulang, no. Oh, ngana so buka ulang kang. Oh, ngana so buka blokir kang pa dia. Iya, sudah. Minal aidin wal faizin, minal aidin. Baru abis hari raya ngana blokir ulang ngana ini. Ada kami. Oh, begitu dang kang. Ah. Iya. Iya, betul sih. Segmen terakhir ini, jadi ngana pe pesan dang for orang-orang yang di luar sana yang masih, apa ya, yang masih dalam status pacaran, mau dia dalam hal apapun, mau cewek overprotective ataupun cewek bahugel, apa dang ngana pe pesan dang? Tapi pesan sih, for ngoni dang friend-friend. Men, tuh. Pokoknya selalu akui kesalahan deng pengalaman yang buat kita bilang. Waktu itu le kita salah lo gitu. Seharusnya laki-laki itu Ngana kapan tuh? Wajib. Seharusnya itu wajib. Sementara sekali. Siapa, Jack? Ini kentara ini. Tapi pesan itu, no. Cowok itu wajib minta maaf. Tapi pengalaman yang seharusnya kita yang minta maaf. Itu ngana pe pengalaman. Iya, itu pengalaman. Seharusnya laki-laki itu wajib minta maaf. Mau dia salah, mau dia betul. Kalau di posisi lagi ada masalah, wajib minta maaf. Mending pernah buang kata kasar. Karena ada pengalaman, selama kita nggak pernah buang kata kasar mantan. Deng sampe sekarang tapi mantan masih ada baku chat kan gitu. Cuma buang di luar dah yang penting ya. Maksudnya yang pernah memaki begitu. Oh. Saya jelas kok. Iya, betul. Tapi sekarang dia bilang, kita kok nggak pernah pada butuh ngana yang nggak pernah buang kata kasar. Nggak pernah bapukul. Orang pukul deng Adam nggak pernah, no. Oh, nggak pernah bapukul cewek dang? Nyanda, kiri. Oh. Itu no, Jai. Cewek. Baru ini le, Jai. Ini dang. Ini kan semua terakhir. Nyanda usah apa lah, Jai. Panjang-panjang, usah panjang-panjang lah tapi podcast ini. Ngana masih sayang pa dia atau nyanda? Jangan ngana lama balas, bangsat. Kita mau buang tapi malu, atau buang tapi gengsi. Ini kan cuma suara. Santai. Iya, no. Kita susah mau cari sama dia. Iya, susah mau cari sama dia. Tapi sayang lo dia. Masih sayang deng apa dia? Sudah. Oh. Oke dang, Jai deh. Makasih banyak so temani kita pe malam. Kasiang kita minta maaf sekali. Ada suruh batunggu pa dari jam 2, ada setting ini ta pe podcast binati. Kasiang. Nanti kapan-kapan torang sharing ulang. Oke, Jai, thank you. Thank you banyak-banyak. Nah, so temani kita pe malam. Karena bagaimanapun juga, torang di sini bukan belajar dari pengalaman, tapi torang mencoba bagaimana sih torang menelaah apa, pengalaman itu. Bukan berarti pelajaran itu yang torang boleh mo pake begitu. Karena pengalaman itu, biarlah pengalaman itu menjadi abu yang, apa ya nama, pergi tanpa tanda ataupun tanpa menggunakan kata selamat tinggal. Jadi, ya, itu. Kalau menurut kita, cinta itu kan dia sama dengan papancuri, toh? Ketika torang dalam situasi unmood ataupun moodnya bagus, tapi kalau torang dapa lia itu barang bagus, torang pasti batanya atau torang pe rasa suka pasti ada begitu dang. Jadi dia sama deng papancuri. Nah, ketika torang so rasa bosan, tinggal bagimana no, torang mo menjaga atau torang mo lapas pa dia, tergantung dari torang pe komitmen masing-masing kan, Jay? Atau bagaimana? Iya, betul, betul. Oke dang, Jay, makasih banyak. Thank you. Yap. Thank you. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, mungkin cuma itu dari kita.